Hain hai lam sogo Dipok Entertainment YouTube channel ni bisingo takte buk song narono tini hain hai ang Tripura ni by election duita seat no tuyoi Tripura mo thana tui pokrok ka milaijak tamo wancha tamo Tripura sa jotonu opposition leader ni tongai rono ang tini okong sanai o by election o Tripura mo tak duita seat ro candidate dilia ni bagoi অনেক সিপিএম সমুবান আজাক বা বিজেপি সমুবান আজাক কোনো বানান নাঙ্গা বিজেপি রক্তি প্রচার থংমানি বাগৈ বিজেপি রং ন বুট্টা রিবাইদি তাকুকতে বুকচং তি প্রচারণ থকে সক্কা বিজেপি সং আবনি বাগৈ ন অ দুইটা সিট সিপিএম মাননান নাঙ্গো তামনি বাগৈ মাননান নাং অ দুইটা সিট সিপিএম মান ফানো CPM rok sorkaro phaimaya haipano tamkai BJP rongi seat ni percentage komi thangnai boni bagoi o duita seat BJP no manja to hakai no chawo haike BJP rok tebo phutani phurungnai tebo ko koto sanai ti prasano sak nangyang thangnai o duita seat man thangai BJP sarkar rok ti prasarok wansunan chaitok di te sinan chaitok di ang bises kai Boksonagar area o tongnai tei Donpur area tongnai Tiprasa area o Tiprasa area ni Tiprasa no khas kai sanai sini Tiprasa ni bur bemang si 10 Bangladesh ni phai rajo to chabo ta kokte buksong wansuna ni dorkar o duita seat no moji paito moji paiya BJP no tar jabai di takukte bugusong norok direct CPM no ready aro to duita no batai mung tongnai BJP versus CPM Tripura mota buria Congress buria aboni bagoi no ajagani duita seat Boksonagar versus nini Donpur duita seat no CPM mannani nango CPM no ang chajagoi samani ko gya CPM no bo ang hamja gya aipano obo ungka kaisa game haikai ma tongnai ta hokte buk sung o game no kisa sinani chaitona nangnai o duita seat BJP ma kaita bo borok ko koto sanai sak nangyang nai Tripura no aboni bagoi no final lok sabau phaitongo ajaga Tripura sarok phunuguri manu বুঝিগাতে নরক নখানা বুবাগারা মিয়া দিল্লিও থাঙ্গই তৈসা অমিত শাহ বে মালাইকা তে বুসুক বি খাবির মান হাইকাই থাঙ্গি মালাই সাসনাই বুসুক বি খাবির মানে হাইকাই অমিত শাহ হনো থাঙ্গি মালাই বি খাবিরি নাই ইয়াং Tripura চিফ মিনিস্টার ডক্টর মানিক সাহা তামো ফোন খাইকাই সাহরি টং Tripura নি মানটাই সবটাই মুং সাপান রিয়া নুং বাই জেসপান মালাই তো বরক আং রিসরিয়া Manik Sarkar ni obahai kung chukmani kok mang sahori tongo sini wanjini budbani sun kuplaing nai hinoi borok ko koto sakalai tongo Manik Saha Dilli wo Amit Shah songno abon bagoi no Amit Shah buha kahamsi buba ganin kok no mani wo aipano o Manik Saha keving hori tongo bujigari Tripura ni mantai soktai ni kok no interlocutor ni kok bo o Manik Saha no kebengi tongo ta kokte buk song no kaham ka sinani chaitok di o Manik Saha jotto no kebengi tongo aboni bagoi no song wan suna nanai ta kokte buk song BJP khaita mo mannai sadi BJP khaita mo mannai BJP je kata lo phaipuro Biplab Dev ni netrite bo kisija airport ro khaiklangka hatai kuchok ro khaiklangka duita tinta tabuk o Manik Saha Dr. Manik Saha phaitamo rikha norno batamo rina ini saka da nornor tamo rina ini samabai mare mangkha maya abo kaisa jumla party BJP rno naisik siman nai kurio hasa ka wonorok tam ni bagai hamjagai tongkha Tripura sarok jodi no BJP no kuito chai tongha kai te 5 bosor nangla Tripura komori thangnai kuito cha de ane okok no সারা বিশ্ব নি বরক BJP no চাজাগিয়া বরক হুঙ্কা হিংসা রাজনীতি
sakni borno point to putari manu nijini bufano point to putari manu borok obo hai rajniti khayo tiprasa jomatia koloi riang oro danga punangna ni bi samai nagya sini tirpra hawa wancha tiprasa danga na sinangala tiprasa bai tiprasa si danga nangala nai abo saidaman borok ni ideology obo RSS ini cari ni simi school kholo kathangi naidi aro tamo silai kongnani furungo terewal bai tannani furungo cari rangno thui chatur rung khayai aro lekha pora furungya borok ni school obo hai kai odes bo jaga sogino nor gwada wan chok ta ukte bukusong aboni bagoino khasinan nangnai te wan sunan nangnai buskango next generation ti prasaro ni bagoi thangi thangman nai de na thangi thangmai abono ma wan sungnai ang buba garano bukoinai te big khata bir sidi Amit Shah songnar thangoi borno uchit chikha rinani nang tongo final lok sabha oja sakapano Congress CPM ti pramota miloi BJP no duita seat no oroni lok sabha ni seat no riak nani nangnai ti prasarok samai tangbadi tamakai bohai ki politics na nangdor na anguklok te job somai no sakai tongai ani channel ni bising toi norok kok nawi samung khaidi BJP rong no oti prahani roklai hona ni nangnai tir prahani BJP ne roklai ka kai moji ti prasani maham krai phaitu moji phaiya abo sung funuk lainai aisar sak tai tirprawo santi pheglak ta ti prasani man te sok te pheglak tai CPM rong no warning ready nai norok judino ti prasabai khelawar khaya kai logine sung alliance subayoi toisa BJP be alliance nai noi Simon khela bobo hage khana nang ane thani surung badi ang norno samani ko kotor samani ya obo kubui ko to su asuno ungsi do tini ni bagoi belai ke lokha video kolombai ka jot to takte buk sungna ambai